Hello guys, good evening, welcome to my channel. And moi age video te dikha nishina North East Multi Kitchen te Raja Marcha Bai koi kena thaka tu sadi khan kunwa pra tu ba nai, moi ke contact kurise tai khan, aro tai khan aji tu Raja Marcha kini bole moi logot te jai ase. Mohan Raja Marcha kinibo jai ase, Bandipur shop te. Moi khan Sher Auto rukhi ase, tate aro moi khan Sher Auto ghusile tate para jai jabo. So guys, So, moi khan etia Sher Auto para jai ase. Helicopter. So, moi khan tate jai ase, sadi khan, etu North East Kitchen la under te. Ahibi. Chalo, ahibi. To, aji etu Hamok bi notun ahi kena ase. Aro moi khan aji aha tu for special Raja King Chilli lobole ahise. Kiman? Thik ase. Aro ki ki lobo? Aro ki ki lobole ase? How much this one? Aro ekta mask. Take 400 for you. Aro, brother, how much this? Etu kiman ase? 100, 100. 100 rupees. Okay, I will buy this one. Okay. Ki ki lobole ase sabi apni. Raja tu ekta loise. Aro jan. Thik ase, thik ase. 100 rupees. Etu ase. Aro I love to eat this one. Etu lobo aro moi. Etu kinibo dei. Etu moi lobo. Kiman ase? 100. 100. 100. Aro etu lobo tu. Etu lobo aro etu lobo. Etu ki ase? Tate? Pani kheti laga, etu ki khas? Ganga nanga ase ma, kuku. No, etu pani kheti di thaki nohoi. Gita khas. Ha? Gita khas no, small pork, 350 gram, 500 rupees. 350 gram, 500 rupees. Nungaibro? Nungai, nungai, nungaibro? Sadi khan, aji moikhan etu shopping kura tu gita laga khas aro tomato aro etu guru laga chutney aro etu mix kuri kena etu moikhan etia khabo le ase. Aro video yate para khotom kuri ase.